M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandirani pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lerotu ndi pa 29 Juni la Mulungu, limenenso tikuchita chaka cha Petulo ndi Paulo woyera apostoli. Ichitu nchakaso chachikulu, ngakhale lili la Mulungu lero tikuwasangalalira apostoli amenewa. Wina mpostoli kwa Ayuda, wina kwa akunja, the Gentiles, inu ndi ine. Mawu athu oyamba lero akuchokera mu buku la Ntchito za Apostoli. Ntchito za Apostoli mutu wa 12 ndime yoyamba mpaka na 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Cesare Venancio Chimangeni kuchokera ku Fonte Boa Parish mu diocese ya Tete m'dziko la Mozambique. Ndipo mawu athu achiwiri achokera kalata ya Paulo woyera kwa Timothe. Timothe mutu wa 6 ndime ya 6 mpaka 8, kuzayambiranso 17 mpaka na 18. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Rosalia Nuwachuku kuchokera ku St. John's Msamba Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu uchokera mu uthenga wa Mateyo. Mateyo mutu wa 16 ndime ya 13 mpaka na 19. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Emmanuel Chikaya, a Carmelite Fathers kuchokera ku Carmel Prayer House mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ambuku la Ntchito za Atumwi. Pafupi ngati nthawi imeneyo, mfumu Herode adagwira ena amumpingo kuti awazunze. Adalamula kuti Yakobe, m'bale wake wa Yohane, aphedwe ndi lupanga. Ndipo ataona kuti zimenezi zidakondweretsa Ayuda, adapitiliza ndithu nkugwiranso Petro. Zimenezi zidachitika pa masiku a Paska, chikondwerero cha mikate yosafufumitsa. Atamugwira, adamtsekera mndende, nampereka kwa magulu anayi a asilikali kuti azimlonda, gulu lililonse asilikali anayi. Tsono Herode ankafuna kuzenga mlandu wake pamaso pa anthu onse. Chikondwerero cha Paska chitapita, motero Petro ankasungidwa ndende, koma mpingo unkamupempherera kwa Mulungu kosalekeza. Usiku woti mmawa mwake Herode azenga mlandu wake, Petro adagona pakati pa asilikali awiri. Adali omangidwa ndi maunyolo awiri, ndipo pa khomo pa ndende panali alonda ena. Mwadzidzidzi kudafika mngelo wa Ambuye, ndipo kuwala kotimbe kudawunikira m'chipindamo. Mngeloyo adagunduza Petro nthitimu kuti amdzutse, ndipo adati, "Dzuka msanga." Pompo maunyolo aja adakolopoka m'manja mwake. Kenaka mngelo uja adamuwuza kuti, "Vala lamba wako ndi nsapato zako." Petro anachita zimenezi. Mngelo uja adamuwuzanso kuti,
fundira mwinjiro wako unditsate. Apo Petro adatuluka namtsata, osazindikira kuti zimene mngelo ankachitazo nzoona. Ankangoyesa kuti akuona zinthu m'masomphenya mwake. Onsewo adapitirira gulu loyamba la asilikali aja, kenaka lachiwiri, mpaka kukafika pa chitseko cha chitsulo cha chipata cholowera mu mzinda. Chitsekocho chidangodzitsekulira chokha, iwowo nkutuluka. Adayenda ndithu mu msewu wina wa mu mzindamo. Atafika polekezera pake, mngelo uja adanchokera. Pamenepo Petro adadzidzimuka nati, tsopano ndikudziwadi kuti Ambuye anatuma mngelo wawo ndipo andipulumutsa kwa Herode ndi ku zoyipa zonse zimene Ayuda ankayembekeza kuti zidzandichitikira. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu ankalata yachiwiri ya Paulo kwa Timoteyo. Chimene chikundidikira ndi mphotho ya chilungamo imene Mulungu wandisungira. Paja ine ndiye moyo wanga wayamba kale kuthiridwa ngati nsembe. Ndipo nthawi yafika kuti ndinyamuke ulendo wanga ochoka m'moyo uno. Ndamenya nkhondo yabwino, ndasiriza bwino mpikisano waliwiro, ndasunga chikhulupiriro. Tsopano chimene chikundidikira ndi mphotho ya chilungamo imene Mulungu wandisungira. Ambuye amene ali woweruza olungama ndiwo amene adzandipatsa mphothoyo pa tsiku la chiweruzo. Tsono sadzangopatsa ine ndekha ayi, komanso ena onse amene mwachikondi akudikira kuti Ambuyewo adzabwerenso. Koma Ambuye adakhala nane limodzi. Adandilimbitsa mtima kuti ndilalike mawu onse authenga wabwino, kuti anthu a mitundu yonse awamve. Motero ndidapulumuka m'kamwa mwa mkango. Ambuye adzandipulumutsanso ku chilichonse chofuna kundichita choyipa, ndipo adzandisunga bwino mpaka kundilowetsa mu ufumu wake wakumwamba. Kwa Iye kukhale ulemerero kwamuyaya. Amen. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyo woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pamene Yesu adafika ku madera aku Kesariya Filipai, adafunsa ophunzira ake kuti, kodi anthu amati mwana wa munthu une ndine yani? Iwo adati, ena amati ndinu Yohane M'batizi, ena amati ndinu Eliya, enanso amati ndinu Yeremiya kapena mmodzi mwa aneneri. Apo Yesu adawafunsa kuti, nanga inuyo mumati ndine yani? Simoni Petro adayankha kuti, inu ndinu mpulumutsi wolonjezedwa uja, mwana wa Mulungu wamoyo. Yesu adamuwuza kuti, ndiwe wodala, Simoni mwana wa Yona, pakuti si munthu wakuululira zimenezi ayi, koma ndi Atate anga amene ali kumwamba. Ndipo ine ndikuti ndiwe Petro, ndipo pa thanthwe limeneli ndidzamanga mpingo wanga. Ndipo ngakhale mphamvu za imfa sizidzaugonjetsa. Ndidzakupasa makiya ufumu wake,
wakumwamba, kotero kuti zimene udzamange pansi pano zidzamangidwa ndi kumwamba komwe, ndipo zimene udzamasule pansi pano zidzamasulidwa ndi kumwamba komwe. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero la Mulungu limene tikuchita chaka cha Petulo ndi Paulo apostoli. Apostoli amenewa choyamba tentaone kuti they are our heroes. Ni mahero athu. Akuluakulu athu otchuka amene akuchokera ku mpingo pachiyambi pomwe, osati kungoti ndi ampingo pachiyambi, komanso ndi amene akupitiriza kumakhala nafe, kutisuntha ife, kutithandiza ife pa moyo wathu wa Chikhristu. Ndikuzoona kuti ndi anthu amene pachiyambi pa mpingo analipo, koma sakungokhala kuchiyambi kwa mpingo kokha, komanso masiku ano pakati pathu pano tili nawo, tikukhala nawo. Chifukwa chani ndikutero? Tione kuti choyambirira iwowa ndi atsogoleri a mpingo. Anasogolera mpingo, onse ayitanidwa ndi Ambuye Yesu mwini. Tikuona Petulo anali ndi Ambuye Yesu, amakhala nawo, amayenda nawo, ndipo zonse zimene Ambuye Yesu amachita Petulo amaziona. Ndipo ndi Ambuye Yesuyo amene akumusankha ndi kumuwuza Petulo kuti ndiwe thanthwe, ndipo pa thanthwe limeneli ndizamangapo mpingo wanga. Tikayang'ana Paulo tikuziwa anavutisa mpingo, ndipo anali pa njira yopita ku Damasiko kukagwira akhristu kumeneko. Ambuye Yesu anamuonekera, kuwala kunabwera pakati pake, ndipo anamuwuza kuti ukundizunziranji ine. Paulo akukhala mtsogoleri wa mpingo kwambiri kwa anthu amene ali achikunja, amene tikuti mapagans, the Gentiles. Ndetu kuona akuluakuluwa akukhala tini mizati ya mpingo wa Chikhristu. Aliyense Mulungu wampasa dera, utumiki okuti iye achite. Ndetu kwaonanso tonsewa ali ndi zofowoka zawo. Paulo amazuza akhristu, anali mfarisi, sanafune kuti Chikhristu chipitirire, koma Mulungu poona changu chake, poona mphamvu zimene anali nazo, akumutenga iyeyo kumuchosa mukufoka kwakeko kuti akhale otchukisa, olalikira za Ambuye Yesu ouka kwa akufa, za Ambuye Yesu mwini mpingo. Tikaonanso Petulo, tikuona tanali ofoka, anamukana Ambuye Yesu katatu, komanso zochitika zake pena moneka zopupuluma, koma Ambuye Yesu sakuyang'ana zimenezo, akuona changu chake chimene ali nacho, akumutuma kalalike uthenga wabwino. Pamenepo mpene tikhuza pene tikunyadirira apostoli amenewa, ifeso ngakhale tili ndi zofowoka, ifeso tili ndi zofowoka zathu, koma Mulungu akutitumanso ife, pitani kalalikireni uthenga wabwino, pitani kafikiseni posepose za ine, za ufumu wakumwamba kwina kulikonse. Mulungu amatenga zinthu zimene zili zofowoka, anthu amene alofowoka, kuti abwerese ukulu wake.
Mulungu afuna tatigwirise ife anthu ofowoka kuti ufumu wake upite posepose. Mulungu yemwe akutitana ife maudindo osiyanasiyana amene tili nawo, zeru zosiyanasiyana zimene tili nazo, kuti tibwerese ufumu wake posepose. Ena tayitanidwa mukufoka kwathu kukhala ansembe, kukhala asistere, kukhala brother, kulowa mbanja, ngakhale tili ofowoka, koma afuna ti ifeyo tibwerese ufumu wake posepose, tikalalikire posepose. Chisanzo chabwino ndi Paulo ndi Petulo. Ena mwina ayitanidwa ku moyo wa ndale mdziko lathu muno, chachikulu choti iwo mukufoka kwawo athenso kubweresa ufumu wa Mulungu mdziko lino la Malawi. Anthu akhale okondana, ofunirana zabwino, amve mawu a Mulungu mukuyitanidwa kwawo kumeneko. Ndetu kuona kuti aliyense wa ife ngakhale akhale kuti ndi operewera, ndi ofowoka, ndi ochimwa, koma Mulungu amatiyitana. Famaziwa kuti anatipasa ife kuthekera kuti tibwerese ufumu wake posepose. Kodi kuthekera kumeneko, zaulere zimene Mulungu anatipasa inu ndi ine, timadzigwirisa ntchito kuti tibwerese ufumu wake. Timamvetsera bwinobwino mawu a Mulungu, zimene Mulungu akutiuza mmoyo wathu kuti tibweretse ufumu wake posepose. Atumiki amenewa Petulo ndi Paulo, china chimene tikuona mwa iwo, anali anthu achangu pa utumiki wawo. Ifeso tikupemphedwa kukhala anthu achangu pa zimene Mulungu akutipempha, zimene Mulungu akufuna kuti ifeyo tizichita. Anthu amenewa Petro ndi Paulo anatisiyira ife zolemba zawo, zimene timazigwirisa ntchito. Makalata amene Paulo analemba, kalata imene Petro analemba, zonsezi nzotithandiza ife kuti tikomese moyo wathu, tiyanjane ndi Mulungu. Kodi inu ndi ine ifeso timatero kuwathandiza ena, kuwalembera zinthu zina, kapena kuwalalikira kuti nawonso moyo wawo upite pasogolo, moyo wawo ukome, moyo wawo wauzimu? Tikaonaso zitsanzo zimene anatipasa zitsanzo zabwino, zitsanzo zolalikira uthenga wabwino, kusagonjera zinthu zolakwika, zinthu zoyipa. Kodi ifeyo tikupangaso zimenezo mmoyo wathu? Ndifake tikuwaona anthu amenewa kukhala kuti ndi maziko a Chikhristu, foundation of Christianity. Ngati apostoli ena plus iwowa akukhala maziko a moyo wathu wa Chikhristu. Inuyo ndi ine, kodi ifeso ndife maziko a moyo wa Chikhristu? Anthu ena kamatuona ifeyo amatuona ti ndife maziko a moyo wa Chikhristu, kuti tikuthandiza pena pake, tikuwathandiza ena ake kuti moyo wawonso ukhale waukulu, moyo wawonso ukhale wokoma. Tiyeni tu pa siku la lero tikuona tione kuti Mulungu wina aliyense anamulenga, anamuyitana, ndipo ali naye cholinga. Tisagwirisise kufoka kwathu, koma tiyang'ane mphaso zimene Mulungu anatipasa. Tizigwirise ntchito polalikira ena, pobweresa ufumu wa Mulungu kwa ena. Paulo ndi Petulo anachitatu zimenezo. Anapita posepose kukalalika uthenga wa Yesu Kristu, uthenga wa Ambuye athu Yesu Kristu. Kodi ifeyonso tikupita posepose kumalalikira uthenga wa Ambuye Yesu Kristu? Ndipo munthu amene akuyenda ndi Ambuye Yesu, pali zinthu zimene zimamuchitikira. Mukalata ya Paulo oyera imene tayiwerenga ya kwa Timoteyo ikutiuza tichani? Choyamba kuti koma Ambuye Yesu adakhala nane limodzi, adandilimbitsa mtima kuti ndilalike mawu onse a uthenga wabwino. Ambuye Yesu satisiya tokha tikakhala naye.
Paulo leronso akutiuza kuti iye wayenda ulendo, wamenya nkhondo mokwanira ndipo wayisiriza bwino chifukwa anasatira, anamvera zimene Ambuye Yesu adamuuza. Ndipo kuti ineno ndingodikirira kulandira mphoto yakumwamba, kuti ndikakhaleno ndi Ambuye Yesu, ndikakhale ndi Mulungu mu ufumu wakumwamba. Ntchito za atumwi mawu athu oyamba tikuona Petro amene wagwidwa ndipo akumuganizira Herode kuti amuphe, atifa zinakondweresa kale atapha James mpostoli, anthu Ayuda ambiri. Lerotu Mulungu akutuma mngelo wake kukampulumusa Khristu ena onse amapemphera, ndipo ati ndende, zitseko za ndende zinatsekuka ndipo Petro anatuluka. Tikuona mmene Mulungu amatetezera ndi kuthandizira atumiki ake amene agwira ntchito motsatira zimene Mulunguyo akufuna. Inu ndi ine Mulunguso ali nafe cholinga, ali nafe ntchito. Mulungu yemweyo amene amatituma ndi amenenso adzatiteteza. Tiyeni ifenso tithe kunena ngati Paulo kuti ndamenya nkhondo bwino, ndamenda ulendo wanga bwino, ndingoyembekezera mphoto yoti Mulungu andipase. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Napeni zipereke kwa tutu kwa farisa tena bali kose.